Sálem, balaqay! Ziyrek bala kanalına xosh keldiń. Búgin biz seniń menen birge dene músheleri menen tanısamız. Al, endeshe, bastayıq. Bul meniń basım. Bul meniń basım. Bul meniń shashım. Bul meniń shashım. Bul meniń betim. Bul meniń betim. Bul meniń qasım. Bul meniń qasım. Bul meniń kózim. Bul meniń kózim. Bul meniń qulaǵım. Bul meniń qulaǵım. Bul meniń murnım. Bul meniń murnım. Bul meniń ernim. Bul meniń ernim. Bul meniń awzım. Bul meniń awzım. Bul meniń tisim. Bul meniń tisim. Bul meniń tilim. Bul meniń tilim. Bul meniń moynım. Bul meniń moynım. Bul meniń ıyıǵım. Bul meniń ıyıǵım. Bul meniń shıntaǵım. Bul meniń shıntaǵım. Bul meniń qolım. Bul meniń qolım. Bul meniń sawsaǵım. Bul meniń sawsaǵım. Bul meniń ayaǵım. Bul meniń ayaǵım. Bul meniń tizem. Bul meniń tizem. Bul meniń tabanım. Bul meniń tabanım. Jaraysıń, balaqay! Saǵan meniń menen birge oqıǵan unasa, kanalımızǵa tirkel. Kelesi videoda kóriskenshe!